Selatan alam daerah Rian Pemi Kaindu-indu bapasan dalam balakian balaki Kaindu-indu wak bapasan dalam balakian balaki Sirian Pemi asanyola di mudia lolo dalam balaki dia balaki itu dijamin masuk nagago dalam balaki dia balaki itu dijamin masuk narago alun ninyo sayang kok lada pe awak tak buang akatiko alun nyo sayang kok lada pe awak tak buang Bana mo di tapian asa bana di tapi asa itu dosana lakuan isi narakone tujuh lampi asa itu sana lakuan isi narakone tujuh lampi Buat para pia mudo Nandi santan la piada olu Baca sak-sak masuk neraka Urang coy itu lah dijujui ke dulu Baca sak masuk neraka Urang coy itu lah dijujui ke dulu salah pe jalan kalai kami nyo jalan muaro asa itu dek kawan pakai sinarako de salah monyo asa itu parangai pakai sinarako salah monyo
bagai namanya rokok kami nyo anak palobana untung tak tapi kana nelo nande awak lah dibanci Allah tak kadape mangan to nelo awak dikutuk de Tuhan Allah. Salai awak kabalai Andi balik nela no mudo Asa itu dun sana pakai Indak lo tuan alajan pulo Asa itu dun sana pakai De tuan alala ajan pulo